meskint Ṛeḥma. Armi s-iffeɣ leɛtab ɣer tafat, tuḍen. Ad s-tiniḍ ad teṭṭef izem s ufus. Gma-d kra la di tmazirt, wala anda i d-teggra tura. Awah, mmi-s n Naṣer i tt-yessawḍen ɣer din, ṛebba-tt s ccuq. Ala, akked umɣar-is i temmecčaw. Yezga d awal, yessuya-yas aṭunsyu. Tiyita tečča-d, asmi iɛelleq mmi-s iman-is. Seg wasmi ur twala tamellalt di ddunit-is, yerna iḍfer-as yir brid. Tajayut-nni aṭas ara yexdem. Ass-a d yemma-s, azekka d baba-s, ad yawi ddeɛwessu. Dayen tura ur tettneḥcamemt ara, ur tettsetḥimt ara, ur tugademt ara Ṛebbi. Tameṭṭut attan di seg-a. Ad truḥemt ad tt-id-tẓuremt, ad tt-id-twalimt i lbaraka, kunemti la theddremt. Ruḥemt tewwimt ddnub, ruḥemt tewwimt ddeɛwessu, ruḥ. Lḥamt, lḥamt. Ruḥ. Afus Ṛebbi ad k-t-iṭṭef. Ad teḥluḍ ncallah a Ṛeḥma. Am ass-a ncallah ad d-tuɣaleḍ s axxam am wakken kra ur yeḍri. Ur ttxemmim ara a Ṛeḥma. Lhu-d kan d ṣṣeḥḥa. Arraw-im am akken ar yemma-tsen. Lhu-d d ṣṣeḥḥa, am tini d ṣṣeḥ. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Werdiya. Di leɛnaya-m a Malḥa. Ma yella wacu yellan, fell-am kan i ttekleɣ arraw-iw. Ḥaca kemmini i ssnen, yerna ḥemmlen-kem. Kkes aɣbel a Ṛeḥma. Tecfiḍ asmi helkeɣ neɣ ala? Teẓriḍ i sɛeddaɣ? Wi s-yennan ad d-uɣaleɣ akka ar ddunit? Di lmut i d-qqleɣ. Yella wi yettun ass-n, yak? Ihi teẓriḍ acu am-d-iniɣ? Aṭas n wigad i yettawḍen ɣer lmut ttuɣalen-d. Deg ufus n Ṛebbi kulci yeshel. Sɛu kan ṣṣber d lkuraǧ, d aya am-d-iniɣ. Lukan ad d-taɣem awal-iw, ad tt-nceyyɛet kan ɣer Fransa. Ḥaya Saɛid, ula dagi ssnen ad dawin. Nesɛa ṭṭebbat gerrzen u ẓewren. Ṭṭbib, acu d ak-d-yenna? Yella kra n ṭṭmeɛ neɣ? Werɛad ɣilen ansi s-d-yekka. Ttraǧun deg les analyses. Ur ttqelliqet ara iman-nwen. Kulci deg ufus n Ṛebbi i yella. Ala ayen yuran ara iɛeddin. Di leɛnaya-nwen, semmḥet-aɣ, neǧǧ tamuḍint ad testeɛfu, la visite tekfa. Ad d-yefk Ṛebbi ccfa. Ad d-yefk Ṛebbi ccfa, ncallah. Aha, a Ṭawes a yelli. Iwa, yaɣ kan nhedder. Kulci deg ufus n Ṛebbi. Yella d acu teḥwaǧeḍ ad k-id-awiɣ yid-i azekka, ncallah? Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Cwiṭ n ubuyun, acḥal n tizana. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a Werdiya. Ihi ǧǧiɣ-am ccfa. Sɛu lkuraǧ. Ncallah a Werdiya. Ayi, bslama. Amek a madame, ça va? Cwiya cwiya. Tḥulfaḍ iman-im tura? Mselxir a Tasaɛet. Mselxir. Ur tesliḍ ara kra n lexbar ɣef Ṛeḥma? Aṭṭan-is d ayen iweɛren. Ur tettɛeṭṭil ara ad tt-id-iniy. Ah, ad s-d-ifk Ṛebbi ccfa. Ala d idammen kfan deg-s. Ɛni d yiwwas ad taf wa as-ifkan? I yettuɣaḍen d arraw-is. Lamer tefreḥ yes-sen. Ad k-ttuɣaḍen? Ad Remḍan meskin, ɛeccib n leɛmer-is. Ilaq ad yaf wa t-irefden. Ad d-ifk Ṛebbi ttawil lxir. Ula d jeddi-s s waṭṭan-a i yemmut. Sɛan-tt deg idammen-nsen. Yah, ǧǧiɣ-am lehna. Nekk mliɣ tettkemmileḍ i waṭṭan-is, yelha ṣṣber a yelli. Ayen yuran ad iɛeddi. Twalaḍ a Naṣer, anaɣ ad tessawḍeḍ yemma-k? Twalaḍ? I leɛnaya-m a yemma, ma ur iyi-tesmiḥeḍ. Semḥeɣ-ak a mmi. Mazal-ik teḍḍur, teggulzeḍ yid-s. Lehlak a yelli d Ṛebbi i t-id-yettaken, mreḥba s tikci-s. Ccedda tetbeɛ-itt talwit. Semmeḥ-iyi di leɛnaya. Semmeḥ-iyi, ha? Tzemreḍ ad tessiwleḍ i ṭṭbib-ines, axaṭer izad fell-as lḥal, mačči akka tt-neǧǧa iḍelli. Ṭṭebbat ulac-iten tameddit. Ṣṣbeḥ kan i ttilin. Yah, ini-yi-d kemmi ɛni teḥṣiḍ d acu i d aṭṭan-is, yah? Bon, tura semmeḥ-iyi, ruḥ rǧu-yi dahi di lbiru. Sɛiɣ tamuḍint, ad s-fkeɣ ddwa, cwiya akka tuɣaleɣ ad k-id-sfehmeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ kan a Ṭawes, acu i s-teqqar akka tefremlit i baba-m? Steqsi-t. Baba, acu i d-tenna tefremlit-agi? Ur teẓri d acu. Ṭṭbib ad as-yeffeɣ. Xas ruḥet ad ken-yessaweḍ xali-m. Eǧǧet ad testeɛfu f iman-is. Ula d kunemti bezzaf fell-akent. Ur ttɛeṭṭil ara ad teffeɣ. Ccafuɛa-m a yelli. Ccafuɛa-m a Ṛebbi. Ad teḥluḍ ncallah, kkes aɣbel. Ad kem-iǧǧ Ṛebbi i warraw-im ncallah. Ur ttagad. Ccafuɛa. Ḥemdullah a Nna Malḥa. Tenna-yas tefremlit i baba ur tettɛeṭṭil ara ad teffeɣ. Wellah ar xas a yelli. Ad tekkes lxiq meskint. Meqqar ad truḥ ar warraw-is. Semḥet-aɣ kan ma ulac uɣilif, tamuḍint-agi teḥwaǧ ad testeɛfu. Ad m-d-yefk Ṛebbi ccfa ncallah. Aql-ikem ça va, madame, mačči akken telliḍ. Juste ad tekfuḍ le traitement-agi, ad tuɣaleḍ s arraw-im, ncallah. Yak ur tenṭerr ara? Bah, aṭṭan-is ma ur tt-ineɣ ara ad teɛgeb. Ur tettuḍ ara ayen i m-nniɣ. Wissen ma ad yeqbel? Ini-d kan kemm ih, ayen nniḍen d ccɣel-iw. Argaz yelha, d amerkanti, ur t-ixuṣṣ wara. La retraite n dawin n dihin. Nniɣ-as i yemma, teqbel. Meɛna, ma ad iqbel ad xedmeɣ? Acu lxedma ɣila d kemm? Argaz d amerkanti ur t-ixuṣṣ wara, ad teččeḍ ad teqqimeḍ. I warraw-is? Acu i tenniḍ? Ah, arraw-is, lqers akk ɣur-sen netta, arraw-is ur ten-yettader ara. Mselxir a Remḍan. Mselxir. Yuɣ wara. Alḥemdulillah. Tagi d tili. Yah. Atan weṣṣaɣ-tt ad tthella di ṛṛeḥma. Meskint, di ḥala-s ur teɛjib ara, ha? Ad d-yefk Ṛebbi ccfa sɣur-s. Acu ad txedmeḍ? Teggra-d kan ad tt-tawiḍ s axxam, eǧǧ-itt ad treyyeḥ, ad twali arraw-is, awi-yas-d akk cwiṭ ara tečč, ad wen-d-yazen Ṛebbi ṣṣber. Ncallah. Kemm ɣur-m ad tettuḍ ddwa-inem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ṛuḥ di lehna. Mselxir a Nna Malḥa. Mselxir a Malḥa. Mselxir lɛafiya. Mselxir a Malḥa. Ah, teǧǧa-kem temdakelt-im. Acu i tebɣiḍ? D tagi i d ddunit. Ass-a nella, azekka ulac-aɣ. Ɣur-m, amkan-agi ɛziz tura. Yiwet kan imi d-. Akka a Malḥa, akka. Ttfuha tagi n wayen ibawen. Di leɛnaya-m, ruḥ eǧǧ-iyi di lhemm-iw, ruḥ xḍu-yi, ɛqel abrid-im. D acu ttxemmimeɣ? Yella d acu kem-iceɣben? Xaqeɣ melmi ara naweḍ s axxam-ik. Akken frant, yiwen wawal. Ad tiliḍ akken i m-yehwa. D ṣṣeḥ. Ma ugadeɣ ciṭṭaḥ arraw-ik. Xas ur ttagad ara, ttkel fell-i. Axxam, yekfa s lxedma. Ma yebɣa Rebbi, azekka ad tt-iskecmeḍ. Kečč yeǧǧen fell-ak. Acḥal ayagi ur steqsaɣ ara ɣef yelli-m. Nniɣ-as ɛni tsemḥeḍ deg-s? Ah, nnaɣ ay aḍeggal. Illa wa isemḥen di dderya-s a wi k-iḥkan. D lxir kan. Ur illi lxir. Mmi staxren-t-id si lxedma. Sebɛa warraw-is ɛelqen ɣer yiri-s. Rnu nekkini, tameṭṭut-is. Zik-nni tettɛawan-aɣ cwiṭ Ǧamila. A tura ɣelqent tewwura. Ur ḥṣiɣ ara. Ur d-tenni ara Ǧamila, u yernu ahat xilla ya, yak? Ad tsetḥa k-d-tini. Ur tebɣi ara k-texdem aɣbel. Aql-aɣ deg yiwen lweqt, ya Laṭif! Ugadeɣ i t-ittaɣen. Atan yuɣal am uderwic. Ur ttxemmim ara a taḍeggat. Ad d-ifk Rebbi taswiɛt n lxir, ncallah. Aql-in dagi. Nɛam a yemma, Remḍan d afeḥcuc. Rebbi ḥerz-iyi, wul-is. Rebbi ḥerz-iyi. Amuqel. Yella yiwen, yenna-yaɣ-d ad as-yamer taḥanut. Yuɣal atan yerra aḍar. Ama yella d as-tsamert keččini. Ad tesfaydim i sin, netta ad yawi cwiṭ lfayda, kečč ad tawiḍ cwiṭ. Ala, ur ḥwajeɣ ara, a sidi, lḥemdullah. Kul ixuṣṣen. Awi-d kan ad isellek iman-is. Aya ur tesɛiḍ ara iɣeblan. Ay Rebbi ad tferḥeḍ, ncallah. Ncallah. Ula d arraw-is, ma tebɣiḍ ad ten-id-tawiḍ, awi-ten-id. Ila yečča, mačči f lǧal-nsen ara nečč. Amulli ameggaz, amulli ameggaz, amulli ameggaz i Remḍan, amulli ameggaz. A Ǧiǧi, almi d tura i ḥusseɣ iman-iw ttɛiciɣ. Twalaḍ acu i tettɛuzzu Ǧamila? Aẓar d axalaf. Wellah, ass-nni d amzun ass i d-luleɣ. Allah ibarek, leɛqub ur 100 sna. Ncallah, ncallah, ncallah. Ncallah. Teɣzi n leɛmer-ik, ala kečč i nesɛa. Yerbeḥ, wakka. A Dda Remḍan, ɛeslama-inek. Ɛeddi-d ad tesweḍ afenǧal n lqahwa. Ala, ur zmireɣ ara. Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Akken tebɣiḍ. Anwa wagi? A d dadda-k, ɛeddi-d. Iyya, kcem-d, mačči di berra. Ɛeddaɣ-d kan d abrid. Dɣa yefka-k-id Rebbi. Atna yedlimen-nni i tettalaseḍ akken. Ihwa-yak kan, yeffeɣ-ik leɛqel, ad s-tiniḍ ad k-ten-ččeɣ. Dɣa, acu i sliɣ akka? D acu k-d-nnan medden daɣen? Ayen yellan ini-t-id, ah? Nnan-d tegreḍ-d akal-nni i lbiɛ. D ayen yellan, d aglaw. Uɣeɣ-t-id uqbel lmut-is. U teḥṣiḍ belli nekk i s-igan leḥsan uqbel lmut-is. Ḥala-agi ur d-nḍerr ara. Akal rriɣ-t-id i lbiɛ. Ma tebɣiḍ ad taɣeḍ, mreḥba. Kečči d yidrimen-ik. Win kečči, zemreɣ ad k-saɛdeɣ. Mačči am uberrani. Tettxemmimeḍ kan i yiman-ik, ha? Ha? Ur teẓriḍ ara yiwwas ad ḥṣun warraw-ik? Ma temmuteḍ, ad sen-d-teǧǧeḍ tiɛdawit gar-asen. Awal kfiɣ-t-id, ur d-zziɣ ara seg-s. Xemmem f wayen i k-d-nniɣ, u terreḍ-iyi-d s lexbar. Awal ad d-iqqim ar tejmaɛt. Ɣur-i yiwen n usteqsi, win ara t-id-yafen, ad s-xellṣeɣ ayen yebɣa. Ini-d. Aya, neqbel. Meɛna, ad tesxellṣeḍ ɣlayet. Qebleɣ. Ula d nekkini, ma yella ur tt-id-tufim ara, kul ass yiwen deg-wen ay ixelleṣ lfatura. Neqbel. Ula d nekkni neqbel, ay. Aya, ruḥ kan. Ihi, smeḥset mliḥ, u tesxedmem allaɣ-nwen. Yella yiwen n wemɣar qbel ad yemmet, yejmeɛ-d sin warraw-is akken ad sen-yebḍu tizemrin yesɛa. Asmi yekker ad sen-yebḍu, yufa-d yiwet n tzemmurt d zzyada. S unect-agi ur sen-yefriq ara. Yerǧa armi d-yusa mmi-s wis tlata si lɣerba. Yekker iɛiwed beṭṭu, dayem yettaf-d yiwet n tzemmurt d zzyada. Ikemmel akkenni armi d-yewweḍ wis sebɛa. Yebḍa-yasen, u iferq-asen nnṣib-nsen, u kul yiwen yewwi amur-is. Tura, bɣiɣ ad yi-d-tinim cḥal n tzemrin yesɛa umɣar-agi kat. Yesɛa 70. Waqila 600. Xaṭi. Mačči 200? Ur tt-id-tufiḍ ara. 120. Xaṭi. Ihi ur tt-id-tufim ara. Ad wen-fkeɣ lweqt alamma d azekka. Arǧa, arǧa. Ula d nekkini sɛiɣ tayeḍ. Nekkni aql-aɣ neḥsel deg takinin Anis, tebɣiḍ ad ɣ-d-ternuḍ tis snat. I ma nufa-tt-id amek? Kif kif. Rnuḍ-d Anis. Ihi yalla. Tella yiwet twacult ttɛicin deg tesɛa yid-sen deg uxxam. Argaz, tameṭṭut akked warraw-nsen. Acḥal n dderya i sɛan? Rǧu, ur tqelliq ara, abrid i nteddu. Llan rebɛa ssawalen a yemma. Xemsa ssawalen a baba. Acḥal yesɛa wergaz-nni d tmeṭṭut tamezwarut? Acḥal tesɛa tmeṭṭut-nni d wergaz-is amezwaru? Aya. Argaz-nni d tmeṭṭut-nni sɛan sin. Tameṭṭut-nni tesɛa sin akked urgaz amezwaru. Argaz-nni yesɛa tlata d tmeṭṭut tamezwarut. Ma d-nejmeɛ arrac, ad d-ffɣen sebɛa. Yemma-tsen d baba-tsen, ṣafi tesɛa. Oh, bravo! Wellah, ad tt-id-tufiḍ, ya. Ma d amɣar-nni, yesɛa 721 n tzemrin. U yal yiwen deg warraw-is yesɛa 103. Allah yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, tufiḍ-t-id. Ṣaḥḥit a yelli, iɣ tceqqaḍ-d iman-im. Ay Ṛebbi, zzyaṛa meqbulen a lḥaǧ. Ḥemdullah imi d-tuɣaleḍ bxir wa ɛla xir ɣer warraw-ik. Ula d udem-ik inewwer. Allah ibarek. Ɣur-wet ad tiɣilem d ayen isehlen. Daymi qqaren at zik, iger akka ksmin a lḥaǧ. Ata yekfel-iyi-d akk aɛeggun-i tura. Ah ya lḥaǧ, acu ara d-inin ihi at zik yettruḥun merra ɣef uḍar? Sal ad d-uɣalen, sal ur d-ttuɣalen ara. Ini-yi kan, yak meqqar tṛeǧmeḍ cciṭan-nni ad t-yexzu Ṛebbi. Ma, ihi umi ruḥeɣ ihi? Ih, leɛqub lxir ar ɣur-kent. Akka meqqar ad tessirdemt iɣsan-nkent. Ncallah. Ma yessawel-aɣ-d ncallah, aqareɣ lḥaǧ zdat tewwurt. D ṣṣeḥ a weltma, ameɛni ugadeɣ ad texṣer ssira-s, ad tbeddel lɛeqliya-s. Amek ara n-terbeɛ akken? Niɣ, yiwet ṭṭuma taɛeqqayt tessexṣar akajun. Ad aɣ-d-yehdu Rebbi, ncallah. Ncallah, jmaɛi. Acu akka ara testewtiwemt kunemti dinna? Ala, ala, nniɣ-as kan. Ɣur-m ad tettuḍ ad sen-tefkeḍ tarzeft-nni i sen-d-wwiɣ. A Marzgi-k, meqqar keččini txemmeḍ i laxert-ik. Leɛquba lxir akk ar ɣur-wen. Qabel ma irad Rebbi, ad tẓuremt axxam n Rebbi. Ncallah. Ncallah, ma yessawel-aɣ-id. Ncallah. Kan ad k-d-iniɣ a Ṣaleḥ, ur yi-tettamneḍ ara. Lxir, ncallah. Yiwwas, yewwi-yi-d Rebbi, am akken i kečč i yellan, tẓulleḍ zdat-i dinna deg uxxam n Rebbi. Allah, Allah. Steqsaɣ xalti-k, tenna-k ur n-iruḥ ara. Subḥan Allah lɛaḍim. Subḥan Allah lɛaḍim. Ad ul-iw i yeddan yid-k a lḥaǧ. Kulci s lmektub a mmi. Subḥanu illa huwa. Wagi n directeur. Kunemti wwiɣ-kent-id kan cwiya cwiya. Lemmer d lebɣi akter. Limeɛna nefka-yasen akk i leḥbab. Awi-d kan imi ɣ-d-temmektaḍ, ɛṭikem ṣṣeḥḥa a Ḥlal. Yesselmek. Lfayda mi d-yuɣal bxir wa ɛla xir. Lḥiǧ amerbuḥ. Ncallah. Ad tafeḍ inewwer wudem-is segmi d-iḥuǧ. Wellah ar yettfeǧǧiǧ. Ula d leɛqel-is yers tura mačči am zik. Ṣaḥit. Ula d baba akken i s-teḍra. Seg wasmi d-issared iɣsan-is, ad s-tiniḍ mačči d win akk i yellan zik. Sebḥan Allah. Ur tettuḍ ara acu i m-d-nniɣ. Acu akka ɛniɣ? Ha-ten-a waman n lbir Zemzem. Wellah ar d afri i ten-nefra. Ugadeɣ ad ten-swen neɣ ad ten-fken. Jamais ad ttuɣ lxir-im. Ad yefreḥ umɣar-nni n baba, icaḍ-iyi. Kemm tettarraḍ ddehn-im. Ax, seg wul zeddigen am aman ma yella tuḥwaǧeḍ-ten. Ala d awal kan i d-icḍen. Wagi wwiɣ-as-t-id i Anis. Ha-t-ah, asmi tt-neḥwaǧ truḥ. Kemmini, ḥala lfayṭuyen mi kem-iceɣben. Ur tezmireḍ ad tṣebreḍ yiwwas ur tettwaliḍ ara. Tenger ddunit. Kul ma s-iniɣ i Racid ruḥ ad txellṣeḍ, ini-k ur stufaɣ ara. Yestehzay aṭas a yelli. Actak? La tettcuḥḥum i trisiti waqila? Neɣ yella wacu ad theggim? Ulac trisiti. Ulac trisiti, gezmen-aɣ-tt, axaṭer ur tt-txellṣeḍ ara. Acuɣer ad ternuḍ aɣbel i yiman-ik? Ula d tagi d tafat. Pour une fois ad tenserdi am lejdud-nneɣ, xaṭi a yemma. Akka a yelli, a wi d-yerran ussan-nni lbaraka. Smekti-yi-d azekka ad k-fkeɣ idrimen ad txellṣeḍ. Aɛeqqa n yired yeččur axxam. D acu-t? Tacemmuɛt. Snat tcemmuɛin deg usalun, meɛna ur d-iban wara. Akka a yelli, d lwelf. A Lila, kker ad nesseww imensi axir, kker. Iya. A tili teɛyiḍ a mmi. Twulfeḍ lxedma-ya? Lxedma ur neǧǧi asurdi ulac. Segmi ara nebdu ṣṣbeḥ, tamacint ur testeɛfay ara. Ula d amɛellem-nni yettawi yettarra. Aneḥbus ulac. Ma yella ɣef medden irkulli, ulac uɣilif, am kečč am medden. Imi ur neqḍiɛ ara tamacint, d acu ara xedmeɣ? Ṭṭfeɣ rricu n wuzzal, ḍeggreɣ-t ar daxel-is. Lukan ad twaliḍ amek qqimen ibidan ad ttafgen deg yigenni. Lexṣara diri-tt a mmi, yernu tegliḍ s wiyaḍ. I umɛellem yeẓra? Ur ifaq ara. Lukan d ifaq tili terwi. Mi ḥader as-tiniḍ i Aḥlama. Ay ul-iw d weɛrur-iw. A lukan taɣeḍ awal-iw, ad truḥeḍ kan ar Ṣaleḥ ad k-d-iǧǧab lxedma. Acḥal d abrid i s-nniɣ siweḍ sslam i mmi-s xalti. Mreḥba sslam-im. Wellah ma stufaɣ. Xas axeddim ur qḍiɛeɣ ara. Ma tɛundeḍ axeddim ur tettfakaḍ ara. Ɣas muqel ḥedd fi tettekleḍ ad k-iɛiwen. Justement, ɣef wannect-agi i d-usiɣ. Ma yella wacu i teḥwaǧeḍ aql-i da. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Nniɣ-as ad waliɣ akked Aḥlam. Ah, Aḥlam. A Fayza. Aḥlam si ṣṣbeḥ i teffeɣ, yaxi? A Mass Ɛdim, atan gar ifassen-im. Ma m-truḥ l'occasion-agi, akka ara teqqimeḍ d tilemẓit. Yerna yenna-yam directeur awi-d yid-m rrapur-nni. Semmeḥ-iyi a Ṣaleḥ. Ulac uɣilif. Service-agi-nneɣ ma ixuṣ yiwen, lxedma tettɛeṭṭil. Dɣa ma xuṣṣen sin terwi. Akka swaswa. Ini Aḥlam ur tettɛeṭṭil ara d-tuɣal. Lukan ɣef uxeddim tili uɣalen deg ṣṣbeḥ. Semmeḥ-iyi, ur tteffreɣ ara fell-ak. Yezmer lḥal terriḍ ddehn-ik. Nekni akken ma nella dagini neẓra. Kullec yettban. Llant kra n teḥdayin, leɛbent s yergazen. I tent-iceɣben d iman-nsent kan, ur ttḥezzibent ara. A Ṣaleḥ, ad ak-d-ifk Rebbi yelli-s leḥlal, ncallah. Ncallah. Ini-yi-d, zemreɣ ad k-d-ḍelbeɣ yiwet n lḥaǧa? Teg Rebbi d lxir. Zemreɣ ad afeɣ ɣur-k 20 melyun? Ḥwaǧeɣ-ten s leɛjel, ma ulac uɣilif. Mačči d aɣbel. Ɛeddi-n ɣur-i ar lbiru, ad d-tawiḍ ayen tebɣiḍ. Ṣaḥit. Ulac uɣilif. Ǧǧiɣ-am lehna. Ṣaḥit.